Lungdamna Lai Siangtho Marku lian 4, a neu 1 pan 20 ciang. Khatvei tuipi gei-ah Jesu thuhilh kipan a, ama kimkot ah a kikhawm mi tam lua ahih manin, amah tuipi tungah om gunkuang tungah kahto in a tu hi. Mihonpite in tuipi gei-ah leilakah a om uh hi. Amah in thugentehna tawh thu tampi hilh a, a thuhilhna sungah a genin ah, "Ngai un, khaici vawhpa in khaici vawh dingin a kuankhia hi. Khaici a vawh ciangin pawlkhat lamdungah kia a, vasate hong pai-in tawmin a ne uh hi. Pawlkhatte suangtamna leilakah kia a, lei a dai manin a popah hangin nisuaka a sat ciangin sungkha zo lo ahih manin a vulpah hi. Pawlkhatte ling lakah a kia hi. Lingkungte khangin ankungte depgawp uh ahih manin gah zo lo hi. A dang pawlkhatte lei hoihna ah tu a, po-in khang a, a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin a gah hi. Zak nading bil a nei peuhmah in za ta hen," a ci hi. Jesu bek a om laitakin 12te le ama kima om a dangte in tua gentehna thu amah a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Pasian gam thuthukte na theih nadingun hong kipia zo hi. Ahi zongin a pualama om mite ahih uh leh na khempeuh gentehna bek tawh kigen hi. Tua bang ahihna in amaute in mu-in tel le uh, a gamtat uh kikhelin a mawhna uh kimaisak kha ding ahih manin, en en napi-in mu lo ding uh a, zaza napi-in tel lo ding uh hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Hih thu gentehna tel thei lo na hi uh hiam? Tua ahih leh thugentehna khatpeuh bangci tel theih ding na hi uh hiam? Khaici vawhpa in thu a vawh hi. Lamdunga a kia khaicite in tua thu a zak phetun Satan va pai a, amaute sungah kivawhsa thu a laksak hi. Tua bangmahin suangtamna leilakah a kiate in thu a zak uh ciangin lamdang a sa pah uh hi. Ahi hangin zungkha lo ahih manin tawmvei sung bek a kip uh hi. Thu hangin gimna ahi zongin, bawlsiatna ahi zongin, a thuak uh ciangin a pukpahte ahi uh hi. Ling laka a kiate in thu a zak uh ciangin leitung lunghimawhna, sum le pai za-etna le a dang lunggulhna lutin thu depgawp a, a gah a gah zo lote ahi uh hi. Lei hoihna ah a kiate in thu a zak uh ciangin sang uh a, a zah 30, a zah 60, a zah 100 nangawn a gahkhiate ahi uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.